Yesu. When I say we say wawa. When I say wawa, we say we. Okay, I am Kelvin Mandela. Mimi Mandela kama yeye. Mimi ni Scout Commissioner Ruaka Sub County Program. Mje kuna shahidi niona hapo. Kwa nini shuleni za wapi? Sasa ndio nimekunyonja. Wewe, hapo amekuja na raba. Kwa nini unasikia ile kitu hajasema? Okay, today I don't have much. Leo sitaki mambo lala kasura tena na sana niangalia na. Na pia Commissioner Spiderman wanapoenda kwa. Nimeona Spiderman bana jala. Hata mkufanya nimekuwa around hapa. Nimeona this Ruaka scouting inaendelea. Kuna good face, ndio. This camp apologies imekuja very fast, ililetwa barua zilikuja late, ndio. Na pia tumeharakisha sana. Tumekuja tu time tumefungua shule. But I like this number, at least show bado spirit ya scouting. You've done well. Ukienda home ambia daddy ama mami, commissioner alisema thank you very much for paying for my camp. Sawa. That was a very good thing. Coming to camping kwa hata wadogo wote. You learn to be independent and strong in life. Sawa. You okay? So that is a very good spirit. Your scout leaders imefanya poa sana. At least watu wanajua mchongo wake. Wengine wamechongolewa hapa. Majofi ati ni mtamaji anazikuka. Wengine walimba wimbo wa wanatanganya ya Kikamba. Sina ishaka Kikamba huko. Iko sawa hivyo, sawa. Inafaa hivyo, at least you learn how to think faster. You juggle your brain. That is why you are here camping. Hapa camping fire camp I was not around, but hope walifungua, si ndio? Bado niko nimeenda kufuata kwa wapi. It was a nice one at least. Nimefungua fire camp ya the last camp Iwasha ilikuwa nini? Like 2 years ago tukipiga camp before corona ikalimaji. Yes, ndio. Mingi sana, so nyinyi ni pioneers and God bless Ruaka Sub County. So I am very thankful for everyone here. At least mmefanya commitment na kampana kuota moto. Pia ile la nje for the past year. Nilikuwa niko kuja lakini nimekumbuka toka corona ile time nyingine. Lazima ni nana mpaka sawa. So with that, we just do. I'm very thankful for keeping up the fire burning. At least tumepapa Sungura Sipis na Mwamba. You are doing well. You are not moving bad. Kila mtu tafadhali nakumbusha watoto wote. Kesho ni siku ya kurudia, ndio. Muli toka home, bagi yako kama inatoshana hivi, usirudi kama inatoshana hivi. Sawa? Kama bagi yako ilikuwa kubwa hivi, isirudi kama ni ndogo hivi. Unaelewana? Kama ni kubwa hivi. Kama ilikuwa ndogo hivi, ikuwa tu ndogo hivi. Kama ilikuwa kubwa hivi, ikuwa kubwa hivi. Count 3. Kesho ukienda kupack vitu zako, check. Atufanyangi checking hapa sababu check everything. First. Hizi vile unabeba. Yako. Flash. Ile nini? Na miguu za watu wengine pia msisahau. Sawa sawa. Iko sawa. Ndio sasa.
I don't think there's any more match. Sasa hivi sisi tutaongea mengi sana kesho mchana, si ndio? Tutaimba kesho bisi. Rangi na kiza. Sina itrana. Sawa. So Sir Mandela, I'm very thankful. Walikuwa waombewe waende walale. Wacha turuhusu nani atatumalizia na maombi na wasali. Wamemchongoa hapa Jako na Singalawa mtaba mtakayoni. Wacha tusikie hata watu waambiaje kama takasolika hapa kuna ingine. Ama kama mtakaa mali na yeye mdiscuss. Chemsha. Chemsha. Test it. Test it. 5. Lakini after 10 minutes inazima. Itaweza hata kukuchoma Moto hapo kwa kamera. Kamera inaikimbizanga. Lakini game hata game ya gigabyte ngapi inapiga tu. Shida ni joto. Shida tu sasa ni joto ya kamera. Na ile light pia inasaidia kichukua Umeoga na umepaka vitu zako na umwambia ticha ile kitu yenye yako ulikuja nano uioni. Sasa? Yes. Yes. Nasikia tu hapa mbele yes. Gasi huko nyuma nyima amua muundini. Ama niko na deni yenu? Am I making my point clear? Yes. Am I making my point clear? Yes. Haya. Dismiss from here. Uenda utafute vitu zako uzipake zote pamoja, blanketi kunja yote pamoja.
Upaka vitu zako nje. Hiyo tent baki empty, ukitoka kuoga, change hapo ndani ya tent. Yangu upa nayo ingisha ndani yao nini? Utaenda kupulia ushago nini? Nyumbani kwenye. Sasa na kikombe usiweke 10 hapa kama 10 hopo. Kuna jokes. Basi, kuna kitu nimewaambia nikiwa pale. Ndio pale kishafika kwa nyumba si yako. Hii kitu ni jana ongojea. Haya wewe. Ndio sasa hiyo tena. Ameitika. Wachi, enda kulala nayo. Hii imesema iwachi. Ndio anakujivunika. Hii joka hii. Imesema hapana hii baki. Nasikia vile sikia pia. Nateseka je kwa kichaka na unakuja hizi. Mkuje labda mniache tu hivi. Sinaona mnafunga bag mnaenda. Mnafunga.